had come here from the very beginning. Ja nüüd peame tulema oma mälestuste juurde. Aga enne tuleb esiettekandele Anne Männiku pala, mis on spetsiaalselt kirjutatud selle juurde. Thank you.
Saksamaalt, Ruotsist, Lätist ja kust on meil sõbrakülas, oleme kõik pöörlatud kandle usku. Intens ja toeda tüdrukud. Tahan öelda, et kui ma näed üks naine, mis on esimma päev seda päev pililugu, on 20 aastat hiljelenud ja see täna meil täis saa näitab seda, et see on väljus peale. Kukkuge tundseid kõlinaid, kuuluta kukku linnule kultuuriamet. Sa kukku linnuste, kukku ikka. Els Roodenama ansambliga võitlenud selle eest, et näidata, et Tanel on väga täiuslik pilt. Me oleme kõik selles kogenud ja teame, et maailma muusika literatuur mahtub selle pildisse. Kätte on vaja ainult välja võtta kõik need loo. Eestmasena ja üldimisena ja võib-olla nagu vehjena toonud toome vaadates tuleb alati mingisugune kodu ja juure tunne meie. Eesti rahvalatele rahvamust ja seits. Meil on hea, mis on sellised professionaalsed mängijad. Ja saan tänada Kukku linnu ka Eesti orkestri juhtide rahvamuusika orkestri poolt, sest te 20 aastat olete teie olnud meil kogu aeg abiks. Aga kui rääkida Kukku linnust, siis on öeldaks, et Kukku linn ja käpuna või ühte nägu, ma ei ütleks, et on ses. Annab üle auliitme tunnistuse ja soovib edu. Soovid teile palju õnne ja omad poolt soovid palju teie näelistada, et jäkud ikka juurde, teha seda tööd edasi. Aasta sadu on
Sinule